Seyyathāpi bhikkhave yā kāci mahānādiyotthiyādhiraṃ gaṅgā yamunā aciravati tarabhūmahītamahasamuddaṃ patvā sahanti purimāni nāma kottāni mahāsamuddo ceva saṅghaṃ gacchanti. Evameva kho bhikkhave cattāro vaṇṇakkhattiyā brāhmaṇā vutā suddanti tathāgatapavedite dhammavinaye aggaḷasamānāgāriyaṃ pabbājetvā sahanti purimāni nāma kottāni samaṇasaccābudiyā ceva saṅghaṃ gacchanti. Yampi bhikkhave cattāro vaṇṇakkhattiyā brāhmaṇā vutā suddanti tathāgatapavedite dhammavinaye aggaḷasamānāgāriyaṃ pabbājetvā sahanti purimāni nāma kottāni samaṇasaccābudiyā ceva saṅghaṃ gacchanti. Ayaṃ bhikkhave imasmiṃ dhammavinaye catuttho isiriyo abbhuto dhammo yaṃ disvā disvā bhikkhū imasmiṃ dhammavinaye abhiramanti. Seyyathāpi bhikkhave yā sā loke sāvantiyā mahāsamuddaṃ apinti yā sā antalikkhaṭṭhārā pappatanti na tena mahāsamuddassa unattaṃ vā purattaṃ vā paññāyati. Evameva kho bhikkhave bahussepi bhikkhū anupādisesa nibbānadhātuyā parinibbāyanti na tena nibbānadhātuyā unattaṃ vā purattaṃ vā paññāyati. Yampi bhikkhave bahussepi bhikkhū anupādisesāya nibbānadhātuyā parinibbāyanti na tena nibbānadhātuyā unattaṃ vā purattaṃ vā paññāyati. Ayaṃ bhikkhave imasmiṃ dhammavinaye pañcamo isiriyo abbhuto dhammo yaṃ disvā disvā bhikkhū imasmiṃ dhammavinaye abhiramanti. Seyyathāpi bhikkhave mahāsamuddo ekaraso loṇaraso. Evameva kho bhikkhave ayaṃ dhammavinayo ekaraso vimuttiraso. Yampi bhikkhave ayaṃ dhammavinayo ekaraso vimuttiraso. Ayaṃ bhikkhave imasmiṃ dhammavinaye chaṭṭho isiriyo abbhuto dhammo yaṃ disvā disvā bhikkhū imasmiṃ dhammavinaye abhiramanti. Seyyathāpi bhikkhave mahāsamuddo bahuratano anekaratano tarimāni ratanāni seyyathīdaṃ muktāmaṇi vaidūriyo saṅkhasilāpavālaṃ rajataṃ jātarūpaṃ lohitaṃ gomasāragaṇaṃ. Evameva kho bhikkhave ayaṃ dhammavinayo bahuratano anekaratano tarimāni ratanāni seyyathīdaṃ cattāro satipaṭṭhānā cattāro sammappadhānā cattāro iddhibhādā pañcendriyāni pañcabalāni satta bojjhaṅgā ariyo aṭṭhaṅgiko maggo. Yampi bhikkhave ayaṃ dhammavinayo bahuratano anekaratano tarimāni ratanāni seyyathīdaṃ cattāro satipaṭṭhānā cattāro sammappadhānā cattāro iddhibhādā pañcendriyāni pañcabalāni satta bojjhaṅgā ariyo aṭṭhaṅgiko maggo. Ayaṃ bhikkhave imasmiṃ dhamma